maka satu dengan yang lain main isyarat mata untuk merendahkan kepada orang yang lalu itu. Perbuatan itu dihina atau dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, janganlah kamu mengganggu orang mukmin, yakni dengan merendahkannya dengan kata-kata ataupun dengan perbuatan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. نوينا التعلم والتعليم تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Ada soalan berkenaan dengan perihal mengalihkan benda yang menghalang di jalanan. Bagaimana jika yang menghalang itu harta benda atau hak milik orang lain? Contohnya motosikal yang menghalang laluan pejalan kaki atau tangga. Adakah dikira mengambil hak orang lain? Kita di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berbicara tentang hak jalan raya, iyyakum wal julus fit turuqat, hati-hati kamu daripada perbuatan duduk di tempat yang menjadi laluan orang ramai. Kata sahabat, ya Rasulullah, itu adalah tempat kami untuk, yakni satu-satunya tempat untuk kami duduk sembang dan jumpa. Kata Nabi, inkan walabud, kalaupun mesti duduk di tempat yang menjadi laluan orang ramai, maka hendaklah kamu tunaikan hak jalan raya. Dan apakah hak jalan raya? Yang pertama, raddut tahiyyah, menjawab salam. Setiap orang lalu di situ, ucap salam, dia kena jawab. Kemudian wal amru bil wa ghaddul basar, menjaga pandangan. Orang yang lalu di situ terselamat daripada pandangan matanya. Kalau baik itu laki-laki, tidak dilihat dengan pandangan hina. Kalau perempuan, tidak dilihat dengan pandangan yang menimbulkan perkara yang tidak baik. Yang ketiga, al-amru bil ma'ruf, memerintahkan kepada kebaikan. Yang keempat, wan nahyu 'anil munkar, mencegah kemungkaran. Yang kelima, wa kafful adza, kaful adza, mencegah daripada hal-hal yang mengganggu. Baik itu termasuk yang kalau ada sesuatu yang mengganggu jalan raya dan dia duduk di situ, maka dia kena ketepikan dan diselamatkan hal-hal apa saja yang mengganggu laluan orang ramai, baik itu pejalan kaki atau termasuk jalan raya. Akan tetapi bila mana yang menghalang hal-hal yang menjadi milik orang, kalau seperti motosikal umpamanya, kalau motosikalnya boleh diketepikan tanpa dialihkan tempatnya sehingga yang punya itu tak cari-cari motosikalnya, diletakkan tepi motosikalnya supaya tak mengganggu laluan orang yang lalu di situ. Yang letakkan motosikal pun dia macam mana letak motosikal menghalang. Biasanya yang macam itu rela kok dia letakkan itu supaya ada program jadi letakkan supaya orang tak lalu di situ. Wallahu a'lam. Tapi kalau terjadi hal seperti itu, kalau nak dialihkan motosikal ataupun seumpamanya daripada tempat yang menghalang laluan orang ramai tanpa tuan punya motosikal tercari-cari, maka dipinggirkan dan tak perlu untuk dialihkan ke tempat yang lain. Oleh sebab itu bahan itu yang ada kunci mangga itu, orang kalau letak parking tak betul kan, klaim itu. Patutnya kalau yang buat yang seperti itu kena
letakkan sekali supaya tidak terulang berbuat hal yang mengganggu orang ramai. Kita sampai kepada muka surat 100 berapa? 51. Jangan kecilkan hati kan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, jangan kecilkan hati seorang muslim. Beliau berkata radhiyallahu anhu wa nafa'na bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Awas, jangan sekali-kali Anda mengecilkan hati seorang muslim dengan mengembalikan pemberiannya kepadamu. Dan ketahuilah bahwa apa yang sampai kepadamu melalui tangannya sebenarnya dia dari Allah Ta'ala. Manakala orang itu hanyalah wasitah, yakni perantara. Orang yang ditaskhir, maksud ditaskhir itu yang dipergunakan oleh Allah untuk melakukannya dengan kuasa dan paksaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. yakni tidak ada orang berbuat kebaikan dalam pemberian ataupun apa saja perbuatan baik, melainkan izin untuk berbuat baik itu datang daripada Allah. Tanpa adanya ilham dari Allah untuk berbuat, maka tiada sesiapa yang mampu untuk berbuat. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man atahu syai'un min ghairi mas'alatin wala istishrafin wala istishrafi nafsin faraddahu fa innama yarudduhu 'ala Allah. Siapa yang diberikan sesuatu tanpa meminta ataupun tidak dengan kehendak dirinya lalu dikembalikannya kepada si pemberi, maka perbuatannya itu samalah seperti dia mengembalikannya kepada Allah Ta'ala. Hadirin hadirat kaum muslimin muslimat dirahmati oleh Allah. Salah satu perkara yang menjadi kehormatan orang Islam adalah dijaga hati dan perasaannya untuk tidak dilukai, baik dengan merendahkan atau menghina, ataupun dengan memaki, ataupun dengan sikap yang wajah memandang rendah kepada orang. Hal yang sedemikian adalah dilarang. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman tentang perangai orang-orang kafir dahulu. Bila mana ada orang Islam lalu di hadapan mereka, maka satu dengan yang lain main isyarat mata untuk merendahkan kepada orang yang lalu itu. Perbuatan itu dihina atau dicela oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran. Wa idza marru bihim yataghamazun. Kalau mereka lalu, yakni orang Islam lalu di hadapan orang kafir, yataghamazun, mereka satu dengan yang lain main mata, yakni untuk merendahkan kepada orang Islam tadi, sehingga orang Islam dibuat begitu merasa kecil hati dan terluka. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, janganlah kamu mengganggu orang mukmin, yakni dengan merendahkannya dengan kata-kata ataupun dengan perbuatan. Termasuk daripada merendahkan ataupun menyakiti perasaan, melukai perasaan orang adalah memberikan gelaran-gelaran yang tidak baik. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wala tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuq ba'dal iman. Janganlah kamu tanabuz bil alqab. Ya, tanabuz bil alqab menggunakan laqab atau gelaran-gelaran yang tidak elok, yang menyakiti perasaan orang yang diberi gelaran. Kadang-kadang orang namanya elok, baik, tapi diberikan gelarannya tidak baik. Hal ini bila mana orang yang diberi gelaran itu tidak rela ataupun dia akan merasa terhina
maka ini adalah bahagian daripada perbuatan yang melukai perasaan orang lain. Sementara di dalam hadis kita digalakkan untuk menjaga perasaan dan hati orang lain. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa berusaha untuk menghibur orang yang dalam kesusahan, supaya tidak susah. Dan ini juga merupakan perbuatannya Allah Subhanahu wa taala juga. Yakni Allah di dalam Al-Quran banyak kali menghibur kepada Nabi. Bila mana Nabi merasa kecil hati dengan perbuatan daripada umatnya dan kaumnya yang waktu menolak Nabi, menyakiti Nabi, mengganggu kepada Nabi, maka Allah Subhanahu wa taala menghiburnya. Seperti Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fala yahzunka qauluhum." Jangan menyedihkan engkau wahai Rasulullah Muhammad kata-kata mereka, yakni orang-orang kufar ketika menyakiti perasaan Nabi, Allah menghibur kepada Nabi. Jangan kamu sedih hati, dihibur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi banyak diganggu oleh ahli keluarganya di Mekah daripada orang-orang Quraisy, Allah ceritakan tentang kisah seorang Nabi yang juga diganggu oleh keluarganya, yaitu Nabi Yusuf. Diberikan contoh oleh Allah, tujuannya adalah untuk menghibur. Dengan demikian, perbuatan menjaga perasaan orang untuk tidak merasa kecil hati juga dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu hari seorang bernama Allah, siapa itu namanya? Salah seorang sahabat dari kampung, dia ini mempunyai wajah yang wajahnya bukan tidak handsome, tapi ada sesuatu yang kalau orang melihatnya mungkin dilihatnya buruk, tak ada dilihatnya buruk lah. Rajulun damim dalam hadisnya itu namanya wajahnya itu buruk, entah ada sesuatu kepada wajahnya atau Allahu a'lam. Al-muhim, orang ini merasa dirinya itu dengan wajah yang begitu, dia merasa macam terpinggir dan tidak tak ada tempat di kalangan masyarakat yang lain. Sehingga satu hari dia datang daripada kampung ini menjual barangan, dan orang ini disayang oleh Nabi sebab dia merasa kecil hati dan dengan wajah yang begitu, tapi justru Nabi memberikan perhatian yang lebih kepada orang itu. Ini cerita dalam Sunan Imam dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, ditulis oleh Imam At-Tirmidzi. Ketika menjual barangan di pasar, maka Nabi daripada belakang datang, kemudian dipeluk daripada belakang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam macam ini. Kata baginda Rasulullah, siapa yang nak beli hamba sahaya ini? Dia bukan hamba sahaya, tapi Nabi bergurau. Siapa yang nak beli hamba ini? Kan memanglah semua kita ni hambanya Allah Subhanahu wa taala. Membeli maksudnya di sini adalah memang kita pun dimiliki oleh Allah dan dibeli pun juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Gurauan, tapi gurauan yang betul. Tujuan Nabi adalah menghibur kepada orang ini. Maka ketika dipeluk oleh Nabi daripada belakang, kemudian dia pun merasa tak selesa, tak tahu kalau yang berbuat demikian adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika menyadari kalau yang memeluk itu adalah Rasulullah, barulah dia tak berusaha melepaskan diri daripada pelukan Nabi Muhammad. Awalnya nak berusaha nak melepaskan diri, ketika menyadari kalau yang memeluk adalah Rasulullah, dia pun tak bergerak dan membiarkannya disebabkan ingin mendapatkan keberkatan dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, siapa yang nak beli budak ini? Kata orang itu mengatakan, ya Rasulullah, kalau kamu jual saya, kamu rugi. Sebab saya ini buruk, tak ada orang nak beli saya. Karena dia pun merespon begitu, ungkapan suara hatinya yang melihat dirinya macam dilihat lain daripada yang lain. Walhasil manusia mempunyai perasaan yang sensitif. Maka kata baginda Rasulullah mengatakan, akan tetapi kamu di sisi Allah bukanlah buruk, tapi kamu di sisi Allah adalah cukup mulia dan agung.
yakni dihibur hatinya oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fasyahid di sini adalah baginda Rasulullah juga menjaga perasaan orang dan tidak mahu menyakiti perasaan orang dan menegur kepada sesiapa yang menyakiti perasaan orang. Kalau ada perselisihan antara Abu Dzar dan juga Sayyidina Bilal. Abu Dzar daripada kabilah yang masyhur daripada Bani Ghifar. Bilal daripada daripada Habasyah dan bekas hamba sahaya berkulit hitam. Kebanyakan waktu itu hamba sahaya adalah daripada orang-orang yang berkulit hitam, sehingga bila mana ada orang kulit hitam mengikut apa yang tradisi jahiliyah dahulu akan dipandang rendah, dipandang hina. Sehingga ketika berselisih antara Abu Dzar dan juga dengan Abu Dzar dengan Sayyidina Bilal ada perselisihan, kemudian terlepas cakap Abu Dzar mengatakan kepada Bilal, ya bani Sauda, wahai anak kepada orang berkulit hitam. Ini sudah menyentuh marwah seseorang, kata-kata itu. Bila mana menunjukkan kehebatan diri, nama family-nya, keturunannya, dan memandang rendah kepada orang lain, mau tak mau orang lain akan pun juga terkilan dengan perbuatan orang itu. Maka baginda Rasulullah ketika mendengar kata-kata Abu Dzar kepada Bilal seperti itu yang merendahkan, maka kata baginda Rasulullah, ya Aba Dzarrin inna fika wahai Abu Dzar, sesungguhnya padamu perbuatan amrul jahiliyah, ada perbuatan yang serupa dengan perbuatan orang-orang yang di zaman jahiliyah. Orang-orang zaman jahiliyah merendahkan kepada orang lain, dia tidak melihat kepada orang daripada nilai imannya, menganggap orang beriman rendah walaupun orang-orang jahiliyah itu kufur. Fahimtum. Jadi melihat al-hasab, kebangsawanan itu sendiri satu kehormatan dan juga merendahkan kepada orang lain. Memang nilai kebangsawanan itu ada nilainya tersendiri yang perlu diperhatikan, tetapi bukan menjadi dasar untuk merendahkan yang tidak sebangsa dengan dia, bukan menjadi sebab untuk merendahkan orang yang bukan daripada bangsanya atau bukan daripada negaranya. Daripada negara kaya tak boleh merendahkannya, daripada negara miskin, daripada orang berkulit putih tak boleh merendahkan orang berkulit hitam, atau sebaliknya. Ini adalah menyentuh kepada identiti yang kalau disentuh maka orang itu akan terkilan dan terluka perasaannya. Maka kata baginda Rasulullah, inna fika mru'um jahiliyah, wahai Abu Dzar, kamu punya perangai seperti seorang yang hidup di zaman jahiliyah. Da'uha fa innaha muntina. Tinggalkan kata-kata itu merendahkan orang karena negerinya, karena keturunannya, karena hal-hal yang tak ada nilai langsung pun di sisi Allah Subhanahu wa taala untuk dijadikan ukuran merendahkan atau memuliakan kepada orang lain. Tinggalkan hal sedemikian karena kalimat itu berbau busuk, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Dzar menyesal, memohon maaf kepada Bilal. Kata Bilal, aku maafkan engkau. Kata Abu Dzar, aku nak lebih daripada itu. Apa yang lebih daripada itu? Kalau aku mahu kamu letakkan kaki kamu pada pipi aku. Kata Abu Dzar mengatakan kepada Bilal. Kata Bilal, aku tak nak buat. Untuk apa aku nak letakkan kaki engkau kepada kaki aku kepada pipi engkau? Kalau aku nak didik aku punya hawa nafsu supaya tidak bongkak melihat kebangsawanan diri merendahkan kepada orang lain. Fahimtum? Hakala perbuatan daripada Sayyidina Abu Dzarrin yang ingin mendiri kepada diri sendiri. Falhasil, menjaga perasaan adalah perbuatan Allah, perbuatan Rasulullah, dan digalakan oleh baginda Rasulullah SAW. Khususnya orang-orang yang macam rajulun damim tadi, yang mungkin karena hartanya dia segan, kalau datang ke rumah kita disambut, jangan sampai merasa terpinggir. Kalau dia orang susah, orang miskin, jangan dibezakan layanannya dengan orang lain. Sehingga semua orang sama rata. An-nasu sawasiyah ka'asnanil mushti, kata Nabi. Semua orang itu sama rata kedudukannya umpama tahu sikat rambut itu, dia punya itu sama semua bawahnya. Macam itu juga kedudukan seseorang
yang mulia di sisi Allah adalah orang yang bertakwa. Fahim dong? Gal satu hari Sayyidina Syekh Abi Bakar bin Salim radhiyallahu anhu, salah seorang arif billah, berasal daripada negeri Inad di Hadramaut. Satu hari didatangi oleh seorang perempuan tua membawa segenggam gandum di tangannya untuk diberikan kepada Syekh Abi Bakar sebagai sumbangan untuk memberi makan kepada tetamu. Syekh Abi Bakar bin Salim setiap hari akan memotong satu ekor onta untuk diberikan kepada sesiapa sahaja yang datang pada hari itu, dan juga 1000 potong roti yang dimasak untuk diberikan kepada sesiapa yang datang ke rumah beliau setiap hari. Jadi bermakna storenya itu penuh dengan gandum dan juga onta yang ingin dihidangkan kepada tetamu. Sementara perempuan tua ini datang hanya bawa satu genggam. Kalau bawa satu tang ke umpamanya atau 100 tang, memang yang datang ramai, tapi satu genggam dibawa. Maka dibawa oleh perempuan itu, jumpa dengan pergi rumah Syekh Abu Bakar bin Salim, dijumpai oleh pembantu yang menjaga pintu. Ditanya apa hajatnya. Gal, aku nak menyumbang satu genggam gandum ini. Kata pembantunya, hari-hari Syekh Abu Bakar bin Salim ini potong onta satu ekor dan juga sekian banyak gandum dimasak, 1000 potong roti dihadiahkan. Engkau bawa sikit je, satu genggam saja, kata si pembantu itu. Maka Syekh Abu Bakar yang ada di tingkat atas mendengar perbualan itu turun dengan sigara. Lalu si perempuan tadi kecil hati lah dikatakan begitu. Maka kata Syekh Abu Bakar bin Salim, mana gandum yang kamu bawa itu? Diambil oleh beliau, diterima, dicium oleh beliau di hadapan perempuan tadi, sehingga perempuan itu merasa besar hati dengan pelawaan Sayyidina Syekh Abi Bakar bin Salim. Maka puas hati si perempuan itu, kemudian perempuan itu pergilah dalam keadaan hatinya terhibur dan seronok. Maka tutup pintu, dimarah itu pembantunya. Katanya, man lam yashkuril galil lam yashkuril kathir. Yang tak bersyukur dengan yang sedikit tak akan bersyukur dengan yang banyak. Aku tidak sampai kepada darjat yang sedemikian kecuali bermujahadah, yakni menyikapi dengan sikap sabar kepada keadaan orang. Wahakadha, hal-hal yang terkait dengan masalah menjaga perasaan orang lain. Anaknya Syekh Abu Bakar bin Salim, perempuan. Tadi saya katakan Syekh Abu Bakar bin Salim ini orang yang kaya, dan kayanya itu digunakan pada tempatnya. Dalam hadis Nabi, beliau bersabda, ni'mal malu salih fir rajulis salih. Sebaik-baik harta itu bila mana ada kepada orang yang baik. Sebaik-baik harta bila mana ada kepada orang yang baik. Hatta hartanya banyak, kalau ada kepada orang yang baik, orang itu akan menggunakan harta di tempat yang baik. Dan seburuk-buruk harta bila mana ada di tangan orang yang tidak baik, karena kalau harta ada pada tangan orang tidak baik akan digunakan untuk perkara yang tidak baik. Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim walaupun mempunyai kekayaan yang luar biasa, tapi digunakan untuk melayan kepada fakir miskin. Pada masa yang sama penampilannya pun juga tidak ada berpenampilan yang mewah dan menunjuk-nunjuk kepada harta yang dipunyainya. Bukan hanya dirinya, tapi ahli keluarganya pun juga demikian. Sehingga salah seorang putrinya satu hari memakai gelang terbuat daripada emas. Apa hukum memakai gelang emas bagi perempuan? Hukumnya adalah harus, perkara yang mubah, boleh saja. Kemudian Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim ketika melihat putrinya memakai gelang emas, maka dia ketika jumpa dia tak pandang putrinya itu. Katanya, ayahku kenapa? Kata ayahnya mengatakan, wahai putriku, adakah perempuan-perempuan di Inad ini, yakni kampungnya itu, pakai gelang emas seperti kamu? Katanya tidak. Kalau begitu kamu pakai gelang emas ini nak bikin kecil hati perempuan orang-orang yang tengok kamu pakai ke? Akhirnya dibuka itu gelang, dijual, disedekahkan kepada fakir miskin.
Walaupun itu boleh, tapi nak jaga perasaan orang susah tuh. Likulli maqamin maqam. Setiap makam itu ada bahasa yang sesuai dengan makam itu. Kalau kita peduli apa dengan orang yang rezeki aku dapat dari Allah Subhanahu wa taala, biarlah aku nikmatikan dunia ini. Takkan aku punya sendiri tak boleh nak menikmati. Setiap kedudukan ma'rifah seseorang berdasarkan dengan kedudukan itu dia akan bertindak. Semakin tinggi, maka tindakannya pun juga semakin cantik, semakin bagus. Faham dong? Ini tarbiyah yang ada di rumah orang yang menjaga perasaan orang lain. Di antaranya perbuatan menjaga perasaan orang lain adalah bila mana menerima hadiah tidak dikembalikan hadiah itu kepada yang memberi. Karena orang memberi hadiah akan merasa gembira kalau hadiahnya diterima dan dipakai kalau memang hadiah itu berupa hal yang boleh dipakai atau dimakan bila mana hadiah itu berupa makanan. Oleh sebab itu hadiah menghadiahkan ini bahagian daripada wasilah untuk mempererat tali silaturahim. Maka dengan demikian kalau diberi hadiah diterima. Tahadau tahabu, salinglah kamu memberi hadiah, kamu akan saling mengasihi. Intinya di dalam masalah hadiah menghadiahkan tidak ada kecenderungan kepada seseorang itu untuk meminta kepada hadiah atau daripada orang lain. Dia beza pemberian setelah diminta dengan pemberian tanpa diminta. Kalau pemberian tanpa diminta, ini hadiah yang telus. Kalau pemberian setelah diminta, maka ini adalah pemberian yang ada sebabnya. Yang tadi memang daripada orang yang memberikan. Yang kedua adalah memberi karena diminta. Karena yang memberi karena diminta, mau tak mau yang meminta pun pasti akan menerima. Tapi yang diberi tanpa diminta, tak ada kecenderungan pun untuk meminta. Ini adalah yang lebih baik daripada yang kedua tadi, yakni digalakkan untuk menerima pemberian tanpa dia meminta, atau ada kecenderungan untuk meminta pemberian itu daripada orang. Faham tom? Terkadang orang meminta kepada orang tak perlu bercakap. Bukan aku minta kepada kamu, tolong berikan kepada saya duit. Itu pemberian secara direct. Ada pemberian yang dia tak minta. Jumpa, hari ini aku susah lah, hutang banyak aku sekarang ini, bla bla, cerita hal dia. Maksudnya apa? Bagilah kepada aku. Itu meminta indirect. Ada kecenderungan juga untuk minta. Hal yang sedemikian bila mana tidak mendesak, jangan meminta. Perbuatan suka meminta-minta adalah perbuatan yang tidak baik, dilarang oleh Nabi SAW. Seorang muslim mukmin untuk punya sifat suka meminta-minta atau punya kecenderungan untuk mendapat pemberian daripada orang. Dengan begitu dia akan kehilangan izzatun nafsi, akan merasa kehilangan kemuliaan jati dirinya bila mana suka mengharapkan pemberian daripada orang. Oleh sebab itu dianjurkan mempunyai sifat iffah, yakni menjaga kehormatan diri. Apa itu? Dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang orang-orang yang dipuji. Siapa mereka? Lil fuqara'il ladzina uhsiru fi sabilillah. Orang-orang fakir yang dia ingin berjihad tapi tidak mempunyai keupayaan untuk berjihad. Karena apa? Karena mereka susah, fakir, tapi kefakirannya tidak dinampak oleh orang. Yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf la yas'aluna an-nasa ilhafa. Mereka itu dilihat oleh orang yang tidak tahu seakan-akan mereka orang kaya. Sebab penampilannya bagus, tak ada nampak macam dia kurus, tidak nampak macam dia kelaparan, tak nampak bajunya koyak-koyak, nampak oke je, tak pernah cerita hal dia, sehingga orang yang tidak tahu menganggap ini orang berada dalam keadaan berkecukupan atau mewah. Apa buktinya? La yas'aluna an-nasa ilhafa, tidak pernah meminta-minta kepada orang lain.
Walihada seseorang mengambil berat tentang orang yang susah ini, khususnya yang susahnya seperti ini. Orang susah yang menjaga air mukanya, tidak meminta-minta kepada orang yang macam ini diberi. Supaya dia menjaga air mukanya, tidak meminta kepada orang. Laisal miskin man tarudduhu tamrah atau maratain. Bukan orang miskin adalah orang yang boleh diberikan 1-2 korma dia pergi. Dia datang kepada kita minta, bagi 1 korma, bagi 2 korma dia pergi. Walaupun nampak pemberiannya sedikit, orang yang meminta itu pun menerima walaupun pemberian sedikit. Itu bukan dikatakan orang miskin. Maksudnya, ya mungkinlah dia susah ya, tapi maksudnya yang dikatakan miskin terhormat adalah orang yang dia menjaga kemiskinannya dengan tidak tunjukkan kepada orang, menjaga marwahnya, tidak mahu meminta-minta kepada orang lain. Fahimtum? La yas'aluna an-nasa ilhafa. Naam, ada berkenaan dengan menerima pemberian. Kalau dalam hadis Nabi di sini dinyatakan sesiapa yang diberi sesuatu tanpa meminta atau tidak dengan kehendak dirinya, yang dalam hatinya nak pemberian tapi dia walaupun dia tak ucapkan, dalam keadaan itu dia diberi sesuatu. Kalau pemberiannya dikembalikan kepada yang memberi, maka seakan-akan dia menolak pemberian itu dikembalikan kepada Allah. Itu pemberian datang daripada Allah, dikasih balik kepada Allah. Yang datang daripada Allah kena mesti diterima, bukan dikembalikan. Yakni tidak sopan kepada seseorang yang diberi satu hadiah daripada orang lain tanpa dia meminta, maka tidak baik dia mengembalikan pemberian itu kepada yang memberi, tapi terima. Baginda Rasulullah SAW suka menerima hadiah tanpa meminta kepada sesiapa. Hatta kadang yang memberi hadiah bukan Islam pun diterima hadiahnya oleh Nabi. Nabi tak minta, Nabi tak ingin pun. Tapi pemberian itu datang kepada Nabi SAW. Nah, akan dikecualikan beberapa pengecualian nanti ya. Dan pada mengembalikan pemberian seperti ini terdapat bahaya yang besar, yaitu tabiat orang awam sangat memandang berat terhadap orang yang mengembalikan pemberian mereka, yakni akan merasa kecil hati. Barangkali yang menyebabkan setengah orang yang wara suka mengembalikan pemberian seperti ini ialah karena hendak menunjukkan kezuhudannya dan karena menjaga kedudukannya di mata mereka. Yakni sebahagian orang yang wara tak mau menerima pemberian daripada orang, nak jaga supaya tidak ada macam ada orang itu berjasa ataupun dia nak menunjukkan saya tak perlu kepada apa-apa pemberian daripada orang yang memberi. Nak menunjukkan hal sedemikian, tapi terkadang hal yang seperti itu boleh melukai perasaan orang yang memberi. Yang memberi itu ikhlas, nak kasih. Bukan ada apa-apa udang sebalik batu nak memberi, tapi hanya memberi ikhlas, ingin puas hati dengan memberi. Kalau diterima pemberiannya dia seronok sama sekali. Siapa? Orang yang memberi tadi. Orang yang wara bila mana menolak akan menyebabkan terkilannya orang yang memberi. Maka sebab itu setengah ahli muhaqqiqin menerima pemberian daripada tangan orang secara lahir sahaja, tetap diterima. Apa tujuannya? Supaya orang yang memberi tak terkilan. Tapi kemudian dia menyedekahkannya kepada orang yang perlu secara rahasia tanpa diketahui oleh orang yang memberi tadi. Yang memberi puas hati karena pemberiannya diterima, yang menerima tetap menjaga waraknya, tidak menerima apa-apa pemberian dengan disedekahkan kepada orang lain. Memang ada kalanya wajib dikembalikan dalam beberapa permasalahan, dan ada kalanya dianjurkan mustahab mengembalikan pemberian. Di antaranya, yakni dikecualikan beberapa pemberian wajib untuk dikembalikan, tak boleh terima. Dalam keadaan apa? Yang pertama, jika Anda tahu atau Anda menyangka dengan ada tandanya pada pemberian itu bahwa apa yang diberikan itu dari harta yang haram, ataupun yang disampaikan itu dari wang zakat yang disangka bahwa Anda dari ahli yang boleh menerima zakat, padahal Anda bukan dari ahlinya, kasih balik harta itu. Orang bagi kepada kita zakat, dia zakat harta contohnya, sementara kita bukan termasuk asnaf, maka dalam hal ini kita kena kasih balik kepada dia.
kepada yang memberi. Tak apalah, saya nak agihkan kepada orang lain, tak boleh, karena kasih balik dulu kepada dia. Atau minta izin kepada dia, kalau ini zakat saya tak boleh terima, tapi kalau Tuhan nak saya agihkan kepada orang lain, bukan untuk saya. Dengan begitu orang yang mengeluarkan zakat tadi mewakilkan kepada orang yang awalnya menerima untuk diberikan zakat itu kepada fakir miskin. Kalau tidak, kasih balik kepada orang yang memberi zakat tadi, biar dia kasih sendiri kepada orang yang berhak menerimanya. Sebab itu harta zakat, sementara si penerima tadi bukan orang berhak menerima zakat. Atau pemberian itu datangnya daripada orang yang sumbernya memang haram. Contohnya dia dapat cek, hasil apa? Hasil judi. Halas, kemudian cek ini, ini untuk pondok kamu, contohnya. Wajib kena kasih balik, sebab daripada sumber yang haram. Berbeza dengan orang yang mempunyai perniagaan campur, di situ ada haram, ada yang halal. Maka dalam hal ini, bila mana yang halal lagi banyak, kita boleh menerimanya. Kalau yang haram lagi banyak, maka waraknya jangan menerima, karena khawatir bercampur dengan perkara yang haram sehingga menjadi syubhat. Kalau 100% sumbernya haram, maka wajib kita menolak daripada pemberiannya, karena digunakan daripada duit yang haram. Yang kedua, jika orang yang memberikan pemberian itu adalah seorang yang terkenal zalim, yang tidak mahu bertaubat ke atas kezalimannya itu, Anda bimbang jika Anda terima kebaikannya itu, nanti hatimu akan condong kepadanya. Condong kepadanya maksudnya apa? Tak mau kasih nasihat, dia dah berbudi kepada aku, dia dah segan nak tegur, karena orang kata al-insan abdu man ahsana ilaih. Seorang itu terkadang akan menjadi hamba kepada orang yang berbuat baik kepadanya. Oleh sebab itu perlu mengelak ihsan daripada orang, supaya kita tidak mudah menjadi budak kepada orang tersebut. Oleh hadza dikatakan dalam athar, jauhkan diri kamu daripada ihsan orang lain yang khawatir akan menjadi pak turutlah kepada siapa yang berbuat baik kepadanya. Dan zaman sekarang pun juga berapa banyak pak turut, sikit ada masalah sikit berani bercakap, kasih duit, senyap bercakap, enggak untuk bercakap kebenaran. Semuanya pasal duit. Nanti hatimu condong kepadanya, atau kuat sangkaanmu apabila Anda menerima daripadanya suatu pemberian, dia akan berani tidak mempedulikan nasihatmu yang benar. yakni kalau orang yang memberi ini pemberiannya boleh menyebabkan dia segan nak tegur kepada orang zalim itu, atau orang yang zalim itu kalau tegur tak akan terima, ini orang hari-hari makan daripada aku punya duit. Kalau akan mengakibatkan sedemikian, jangan terima, supaya tetap tugasannya untuk menegur kepada orang yang zalim itu dapat didengari. Yang ketiga, jika Anda tahu dari hal dan keadaan si pemberi itu bahwa dia bermaksud membuat baik kepadamu itu, ada udang di sebalik batu. Kononnya sedekah, bantu anak yatim, bantu madrasah, bantu apa saja. Biasanya dalam momen-momen tertentu, musim-musim tertentu, banyak orang berbuat yang seperti ini. Tujuannya hanya untuk mendapatkan udang di balik batu. Umpama dia hendak membengkokkan kamu dari jalan Allah dengan membantumu dari uang yang haram, atau hendak memerangkapmu supaya mengikut jalan yang tidak benar, rashwah. Faham tuh. Berapa banyak orang kalau sebelum berani bercakap dah dapat apa yang dia nak, dia keep silent. Faham tuh. Apa sebabnya? Sebabnya adalah sudah terperangkap dengan harta dan duit. Oleh sebab itu, mereka yang mempunyai tugasan di dalam menegakkan kebenaran dan menyampaikan yang benar, maka tidak menerima apa-apa daripada sesiapa supaya kebenaran tetap tegak dengan dirinya.
Pemberian serupa inilah yang biasanya diambil oleh tuan qadhi. Tuan qadhi di sini bukan qadhi juru nikah ya. Maksudnya qadhi itu adalah qadhi yang mentadbir daerah atau hakim di mahkamah, dan para pekerjanya yang lain-lain dari kebanyakan para penguasa, yakni menerima atau meminta dari orang yang naik ke mahkamah bila hendak mengemukakan dakwahan untuk diputuskan. Kes akan dibicarakan tanggal sekian dan tanggal sekian. Sebelum tanggal sekian tu dia dah buat lobby. Jumpa dengan pengacara, jumpa dengan peguam, jumpa dengan hakim. Hakim bagilah penang, masuk sikit dia punya envelope ke, lepas tu hakimnya berubah, pegawamnya berubah, yang lainnya pun juga berubah. Faham dong? Ad-dunya hulwatun khadhirah. Dunia ini kata Nabi hulwatun. Hulwah itu manis, khadhirah hijau. Digambarkan dua, manis dan hijau. Manis itu rasa, hijau lebih tertumpu kepada pemandangan, atraktif. Itu keduniaan bagi orang. Maka hati-hati kamu kepada keduniaan ini yang dilihat manis dan juga menarik kamu. Fil hadis dinyatakan Nabi SAW bersabda, wallahi mal faqru akhsha alaikum. Gal demi Allah saya tak risau miskin menimpa kamu. Yang saya risau antum satalakum dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fa ahlakatkum kama ahlakathum. Yang aku risau pada kamu itu bila mana dibentangkan kepada kamu keduniaan sehingga orang berebut nak dunia, dah kaya nak lebih kaya, alhasil bersaing satu dengan yang lain. Ini dunia pun sudah pernah dibentangkan kepada umat sebelum kamu. Mereka pun juga bersaing satu dengan yang lain, sehingga dunia ini akan membinasakan kamu. Belum dibinasakan, akan membinasakan kamu seperti mana sudah membinasakan umat sebelum kamu. Yakni contohnya sebelum kamu sudah bersaing ke dunia dan mereka binasa, kamu pun juga akan menghadapi kebinasaan bila mana kamu mempunyai persaingan dalam hal keduniaan yang menjatuhkan satu dengan yang lain. Yakni persaingan tak sehat. Mendapatkan dunia dengan segala cara. Yang penting nak hidup mewah. Katanya mengatakan nak cari yang haram susah, apalagi yang halal. Macam tak ada Tuhan yang bagi rezeki kepada dia sehingga dia berkata demikian. Faham dong? Ini sifat tama'. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul, akan melalaikan kamu at-takatsur. Takatsur ini saling bersaing memperbanyak harta. Sampai bila persaingan ini hatta zurtumul, sampai masuk kubur situ. Faham dong? Ada penyakit yang ada kepada manusia, hubbud dunya. Apa itu? Cinta kepada keduniaan. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta rakus kepada dunia punca kepada segala kesalahan. Inilah yang dikatakan rasuah, sogokan yang haram. Dan perkara ini ada penjelasannya di beberapa tempat di sini, maka wajiblah Anda mengembalikan semua pemberian serupa ini pada semua permasalahannya. Hentom jangan menerima apa-apa pemberian, khususnya bila mana melibatkan kepada tugasan. Sebagai seorang qadhi, sebagai seorang hakim, sebagai seorang pegawai. Pegawai menerima banyak file untuk diselesaikan. Ada satu orang hantarkan file, di dalamnya ada envelope sikit. Ada envelope, ini letak file di atas. Walaupun dia datang kemudian, atau datang file, siapa datang? Ini Tan Sri Fulan. Oke, mana di atas. Yang fakir miskin ini bertahun-tahun dah hantar, tak bawah, tak dikirim. Fulan kecil je. Faham dong? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zaman sekarang ini untuk seseorang berbuat jujur dalam banyak perkara banyak yang tidak mungkin, sehingga dipaksa dengan keadaan seorang itu mesti merasuah atau menggunakan cara untuk kalau tidak tak jalan-jalan dia punya permintaan yang akan dilakukan. Ya, nah, maka satu hari baginda Rasulullah hantarkan seseorang bertugas memungut harta zakat daripada satu kampung. Pegawailah mewakili kerajaan yang dipimpin oleh Rasulullah. Tugaskan sebagai amil zakat. Maka dia datang kepada satu kampung itu untuk mengambil zakat daripada kampung itu. Selesai, dibawa balik ke Madinah. Ya Rasulullah, ini adalah harta zakat. Yang ini orang di kampung itu bagi kepada saya. Nah, ini zakat, ini pemberian orang kepada saya. Nabi naik mimbar dengan nada marah. Kata baginda Rasulullah, apa ini? Orang kata dihantarkan untuk bertugas, kemudian datang mengatakan ini adalah zakat dan ini adalah hadiah untuk dirinya. Kalau memang hadiah itu miliknya dan akan sampai kepadanya, duduk kat rumah biarkan hadiah itu sampai. Tapi dia pergi ditugaskan dengan satu petugasan, kemudian mengatakan ini hasil kerja saya dan ini adalah hadiah orang bagi kepada saya. Mana orang tahu itu hadiah atau bukan? Karena khawatir adanya syubhatur rasyuah pada tugasan yang ditugaskan, yang dia pun sudah ada peruntukan daripada yang mengutus untuk digaji atas tugasan itu. Sementara mengambil lebihan daripada orang atas tugasan yang dia wajib bertugas, dengan tugasan itu dia digaji, maka dalam hal ini adalah ada syubhah ar-rasyuah. Fahim tuh? Dan kena berhati-hati di dalam menerima pemberian daripada orang. Bila mana terkait dengan tugasannya, jangan terima. Dia pun sudah digaji kan. Kalau itu dibagi, tak ada kaitan langsung dengan kerjanya, silakan saja. Tapi selesaikan ini aku bagi kepada engkau, rasyuah. Sebab dia tugasan itu dia sudah dibayarkan oleh orang. Sehingga dengan begitu akan yang ini yang datang last didahulukan berbandingkan yang tidak bayar atau tidak merasuah. Jangan suka mengutuk diri. Muka surat 152. Awas, Anda dari suka mengutuk dan mendoa yang tidak baik ke atas diri sendiri, anak pinak, kaum keluarga, harta benda, ataupun ke atas salah seorang daripada kaum muslimin, meskipun mereka ini telah menzalimimu. Sebab siapa yang mendoa ke atas orang yang menzaliminya, maka samalah dia sudah menerima kemenangan daripadanya. Berkata Nabi SAW, la tad'u ala anfusikum wala ala auladikum wala ala amwalikum wala tuwafiqu sa'ata ijabatin. Jangan berani mendoa ke atas diri sendiri, ini doa keburukannya. Jangan juga ke atas anak pinak, ke atas harta benda. Jangan sampai doa kamu menyerempak saat pengkabulan lalu Allah mengkabulkannya. Yani melaknat. Seperti orang mengatakan bodohlah aku ini, akulah ini, walhasil cela kepada diri sendiri. Atau dia geram kepada anaknya, dimaki anaknya dan mendoakan hal-hal yang tidak baik. Kadang-kadang dalam keadaan marah mak bapak ini keluar kata-kata yang tak masuk di akal. Mendoakan eksiden ke, mendoakan walhasil wal'iyadzubillah. Khawatir kalimat itu keluar menepati waktu mustajab doa sehingga jadi kabul, anak itu jadi apa yang didoakan oleh orang tuanya. Faham tuh? Oleh sebab itu orang tua dahulu kalau marah kepada anaknya, Allah yahdi, semoga Allah beri hidayah kepada engkau. Jadi dengan kata-kata yang baik, dengan harapan bertepatan dengan waktu mustajab. Ada seorang yang menaiki ontanya lalu tergelincir dan jatuh. Katanya ta'isa syaitan, celaka syaitan. Syaitan
dicela olehnya. Kata baginda Rasulullah, kamu jangan cela kepada dia. Kalau dia dicela, dia makin bangga, makin seronok. Apa sebab? Sebab dia dengan makian itu dah kotor lidahnya dengan memaki kepada makhluk yang memang sudah dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kamu a'udzubillahi minasyaitonirrajim, maka syaitan akan menjadi kecil, hina dengan kita berzikir. Kalau ada apa-apa yang terjadi kita faham itu, jangan melaknat kepada diri sendiri ataupun kepada harta benda, hatta kepada sesiapa sahaja. Nah, awas Anda dari suka mengganggu seorang muslim atau mencaci maki tanpa ada hak. Berkata Nabi SAW, man adha musliman faqad adhani wa man adhani faqad adhallah. Siapa mengganggu seorang muslim, maka sebenarnya dia telah mengganggu aku, dan siapa mengganggu aku, maka sebenarnya dia telah mengganggu Allah. Mengganggu orang muslim baik dengan lisannya, dengan pandangannya, dengan tutur katanya, dengan tangannya, tulis dalam grup WhatsApp ke, Instagram ke, wa'ala dalam Twitter ke, sama juga. Menyakiti perasaan orang. Kebanyakan sekarang orang ini tangannya gatal. Dia tak boleh tengok gambar orang yang dia mungkin tak suka dengan gambar orang itu berpose ke atau apa. Dia ambil itu gambar, kemudian dia komen. Ini orang riak dengan dia punya karakter. Kenapa pula dia nak nilai orang itu dengan pandangan dia? Kita kalau pakai cermin mata, warnanya hitam, nampak sekeliling ini hitam. Kalau kita pakai warna pink, nampak pink semuanya. Kalau warna orange, nampak orange. Jangan pandang orang dengan kacamata kita. Sebab orang lain punya kacamata juga. Pakai yang bening, nampak ini pink, ini orange, ini hitam, ini putih, nampak jelas. Faham dong? Kebanyakan zaman sekarang sudah tidak boleh dikawal. Orang tidak ada break untuk nak memberikan komen. Walihada kata Nabi, al-ajalatu minasyaitan. Orang yang tergesa-gesa adalah umpama syaitan. Wa ta'anni minar rahman. Dan sifat tumakninah perlahan-lahan bahagian daripada sifatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, idzan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang Islam itu adalah orang Islam yang lain selamat daripada mulut dan juga tangannya. Bersabda baginda sallallahu alaihi wasallam, sibabul mu'min fusuqun wa qitaluhu kufrun. Mencaci maki orang mukmin adalah sifat atau tabiat orang fasik, dan memeranginya adalah kufur. Jangan suka melaknati seorang muslim. Awas, jangan berani melaknati seorang muslim ataupun binatang. Pembantu yang melayanmu ataupun orang yang tertentu walaupun dia orang kafir sekalipun. Laknat itu artinya jauh daripada rahmat Allah. Kalau laknatullah maksudnya orang yang jauh daripada rahmatnya Allah. Kalau Allah melaknat kepada seseorang, bermakna Allah menjauhkan orang itu daripada rahmatnya. Dan kalau orang itu jauh daripada rahmat Allah, maka akan mencari rahmat daripada siapa? Karena orang yang akan diampunkan mesti dirahmati dulu. Orang yang akan disayang mesti dirahmati dulu oleh Allah. Yakni rahmat itu segala-galanya bagi seorang. Oleh sebab itu ketika orang mendoakan laknat kepada orang lain, seakan-akan rahmat itu dia punya, dan dia pun perintah Allah, ya Allah jauhkan rahmatmu daripada si fulan itu. Kita pun nak atur Allah Subhanahu wa ta'ala juga. Kalimat laknat menjauhkan seseorang daripada rahmatnya Allah. Itu adalah hak otoritinya Allah. Jangan sembarangan untuk menggunakan kalimat laknatullah untuk sesiapa sahaja, hatta kepada orang kafir. Apa sebab? Kita laknat orang kafir hari ini sementara dia masih hidup, dan kita tak tahu apa nak jadi dengan
dia pada penghujung kehidupannya mendapat hidayah, tak dapat hidayah, mana kita tahu. Kita pun pula yang melaknat ini, adakah kita boleh garanti penghujung kehidupan kita ini dalam keadaan Islam atau tidak? Tak seorang pun boleh garanti. Iman dalam hal ini yang dilaknat itu, kalau yang memang sudah jelas-jelas terlaknat oleh Allah dan sudah pun meninggal, seperti Abu Jahal, Abu Lahab, memang pun dilaknat oleh Allah karena perbuatannya, tapi sudah meninggal dalam keadaan dia tidak beriman. Tapi kepada orang-orang kafir yang kita tak tahu nasib penghujungnya apa, maka kita tidak boleh menghakimi kepada mereka dengan menjauhkan mereka daripada rahmat yang kita tak punya rahmat itu, tapi punyanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Katanya walaupun dia orang kafir sekalipun, kecuali jika Anda tahu bahwa dia telah mati di atas kekufuran seperti Fir'aun, Abu Jahal, ataupun Anda tahu bahwa rahmat Allah tidak akan mencucurinya sama sekali seperti kepada iblis. Ketahuilah bahwa apabila laknat itu keluar daripada mulut seorang hamba, coba perhatikan ya. Apabila laknat itu keluar daripada mulut seorang hamba, dia akan naik ke atas langit, maka semua pintu langit akan ditutup di hadapannya, di hadapan laknat itu. Kemudian dia akan turun pula ke bumi, laknat itu akan patah balik ke bumi, maka semua pintu bumi juga akan ditutup di hadapan mukanya karena dahsyatnya kalimat itu. Sehingga tak mau orang-orang langit untuk membuka pintu dilalui oleh laknat. Sebab itu adalah kalimat yang berbahaya. Di bumi pun juga demikian. Maka kini pergilah dia, yaitu laknat, kepada orang yang dilaknati itu, yakni kepada orang lain yang dilaknat. Jika dia memang patut menerima laknat itu, terlungkuplah dia ke atas orang itu, yakni orang yang dilaknat. Dan kalau tidak, dia, yakni laknat itu akan kembali kepada orang yang mengeluarkan kata laknat itu, lalu terlungkuplah dia ke atasnya. Ini bahaya kepada kalimat laknat. Fahim tuh, kadang-kadang dalam Facebook, dalam komen apa sih, laknatullah, laknatullah, macam dia punya itu laknatullah, untuk mengeluarkan seseorang daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau tak boleh mendoakan orang dengan kebaikan, jangan mendoakan kepada orang kebinasaan. Kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam didatangi oleh salah seorang sahabat Nabi yang geram kepada golongan orang-orang Taif. Golongan orang-orang Taif. Kata sahabat itu mengatakan, "Ya Rasulullah, doakan kebinasaan kepada mereka." Maka Nabi bersabda, "Ya Allah, berikan hidayah kepada mereka sehingga mereka datang kepada aku dalam keadaan mereka memeluk kepada agama Islam." Sahabat datang meminta supaya Nabi mendoakan kehancuran, Nabi mendoakan hidayah. Memang betul, tahun ke-9 orang-orang Taif datang kepada Nabi memeluk kepada agama Islam satu kampung, sesuai dengan doa baginda Rasulullah SAW. Nah, Nabi pernah mendoakan dalam qunut nazilah kepada orang-orang tertentu, kepada kabilah-kabilah tertentu, sebab perbuatan mereka yang membunuh kepada beberapa sahabat Nabi SAW. Kemudian Allah berfirman, "Laisa laka minal amri syai'un ay yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum." Tiadalah bagi engkau wahai Rasulullah Muhammad ketentuan atau penentuan untuk menentukan nasib mereka, adakah akan diampunkan oleh Allah atau akan diadab oleh Allah. Ini nasihat daripada Allah kepada Nabi ketika Nabi mendoakan kebinasaan dalam qunut nazilah kepada beberapa orang tertentu, diingatkan oleh Allah. Yang menentukan nasib mereka ini adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik Allah akan ampunkan dengan diberi hidayah, atau Allah akan mengadab kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah untuk diadab. Yang didoakan mendapatkan hidayah, kalau Allah tidak berkehendak memberi hidayah, ia tidak akan mendapatkan hidayah. Yang dilaknat,
sampai A to Z. Kalau Allah berkehendak untuk beri hidayah, dia akan mendapatkan hidayah. Jadi bukan laknat kita menjadi penentu nasib orang yang dilaknat, dan bukan juga usaha kita memberikan hidayah kepada orang lain menjadi jaminan orang itu mendapatkan hidayah. Kesemuanya adalah hak Allah untuk memberi hidayah atau menghukum kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan perdamaikanlah orang yang berselisih. Hendaklah Anda mendamaikan perselisihan antara seorang muslim dengan muslim yang lain, karena perdamaian seperti itu mempunyai kelebihan pahala di atas pahala semua yang sunnah daripada salat, puasa dan lain-lain lagi, terutama sekali perselisihan di antara ayah dengan anaknya atau di antara kerabat dengan kerabatnya dan lain-lain. Perselisihan adik-beradik, perselisihan jiran dengan jiran, perselisihan antara organisasi dengan organisasi, perselisihan antara kelompok A, kelompok B yang berselisih hendaklah didamaikan. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Sesungguhnya orang-orang beriman itu bersaudara, maka damaikanlah antara dua orang yang Subhanallah. Kalau dua orang berselisih, tugas ramai orang untuk mendamaikan dua orang ini. Kalau tiga orang, ya lebih utama. Kalau dua orang saja didamaikan, apatah lagi tiga orang. Kalau yang berselisih antara dua organisasi, organisasi ada pengikutnya masing-masing, dua-dua orang beriman, apa patut dibuat? Ya lebih wajib untuk didamaikan, karena ini mereka dua-dua adalah orang yang beriman. Innamal mu'minuna ikhwatun. Tapi yang realitinya justru yang banyak begaduh ini orang beriman. Padahal syiarnya begini kan, orang beriman bersaudara, yang banyak begaduh orang beriman. Dalam peringkat individu, dalam peringkat rumah tangga, dalam peringkat qaryah, dalam peringkat bandar, dalam peringkat negeri, dalam peringkat negara, sehingga satu tempat dikeroyok ramai orang. Sudahlah orangnya susah, dikeroyok oleh orang-orang ramai juga. Dua-dua orang beriman, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kejadian yang memalukan, kejadian yang menjadi pertanggungjawaban kepada mereka, apa mereka nak cakap dengan Allah nanti tentang firman Allah, innamal mu'minuna ikhwatun. Paham dong? Yang sepatutnya kita saling, karena dalam Al-Quranul Karim Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammad itu rasulnya Allah, tegas, dan orang-orang bersama dengan beliau tegas kepada orang-orang kafir. Tapi kepada orang beriman saling kasih mengasihi. Ruhama'u bainahum, saling kasih mengasihi. Tapi kejadian realiti zaman sekarang, kita ini mengasihi sesama orang kafir, dengan orang beriman kita begaduh. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Tiadalah perkataan tersembunyi yang lebih baik daripada perkataan orang yang mengajak kepada kebaikan atau mengajak untuk berbuat sedekah, ataupun orang yang bercakap senyap-senyap untuk mendamaikan. yakni digalakkan seseorang itu untuk mendamaikan orang lain secara senyap-senyap. Datang kepada fulan secara senyap-senyap. Apa sebab? Kalau terang-terang, ada sebagian orang yang tak suka dua orang ini berdamai. Kalau dia terang-terang, pihak yang tak suka akan hidupkan lagi api permusuhan. Cakap senyap-senyap, buat secara tertutup. Sampai di dalam hadis Nabi SAW tidak dikatakan berdusta kalau seseorang ingin mendamaikan orang lain yang berselisih walaupun dengan tipu. Orang berselisih satu dengan A dengan B, A maki kepada B, B maki kepada A. Orang tengah ini ketika nak mendamaikan, janganlah beritahu kepada A,
itu B maki kau habislah. Ini bukan mendamaikan ini. Jangan disampaikan kalau tanya B maki aku kah? Tak, dia puji kau. Tapi jangan ketarik sangat, nanti boleh terasa. Karena bijaklah. Ini katanya bohong sunatnya. Tapi orang salah guna bohong sunnah itu kalau tipu orang rumahnya. Tak, bohong sunnah itu dalam mendamaikan dua orang yang berselisih. Faham dong? Nah, awas pula anda daripada memfitnahkan antara dua orang muslim dengan membuat namimah, membawa mulut, mengumpat dan sebagainya, dan boleh membuat mereka berselisih dan bermusuh karena dosanya besar sekali di sisi Allah. Namimah yaitu anda menceritakan bicara seorang kepada yang lain, membawa mulut dengan bermaksud jahat supaya mereka bermusuhan. Nabi SAW berkata, la yadkhulul al-jannata namam, tak akan masuk surga orang yang mengadu domba. Sebagian orang punya penyakit puas hati kalau tengok orang bergaduh. Kadang-kadang menghabiskan masa dan duitnya untuk bikin orang lain bergaduh. Keluar daripada rumahnya, naik kereta, naik bisikal atau naik apa saja. Tujuannya nak sampaikan kata orang itu kepada orang lain supaya bergaduh. Namam. Dan ini banyak orang yang di dalam kubur diadab oleh Allah Subhanahu wa taala karena perbuatan mengadu domba. Kata baginda Rasulullah satu hari lalu di kubur, ada dua kubur. Kata baginda Rasulullah, innahuma la yu'adzaban. Dua orang kubur ini sedang diadab oleh Allah. Wa ma yu'adzabani min kabir. Mereka diadab bukan karena sebab yang besar. Maksudnya perbuatan ini tak diambil berat, tak diambil besar oleh orang sehingga orang meringankan dan banyak melakukannya walaupun akibatnya resikonya besar. Apa itu? Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namimah. Yang pertama adalah orang yang dia suka mengadu domba. Yang kedua, wa amal akhar fakana la yastabri'u minal baul. Yang kedua adalah tidak menghabiskan daripada buang air kecilnya, yakni tergesa-gesa untuk berhenti daripada buang air kecil sehingga tak terasa masih ada sisa daripada najis yang keluar dan mengenai kepada pakaiannya dan dia sholat dengan pakaian yang terkena dengan najis. Apa sebab? Tergesa-gesa. Kata dalam riwayat yang lain, dan kebanyakan orang di kubur diadab karena perbuatan itu. Di antaranya adalah namimah. Sabda Nabi, abghadukum ilallahi ta'ala al-masyauna bainal ahibbati bin namimah al-mufarriquna bainal ikhwan. Sebenci-benci orang di sisi Allah ialah orang yang membawa mulut di antara para kawan yang baik dengan namimah, lalu dengan itu mereka berselisih. Penyakit seorang adalah merasa seronok kalau tengok orang lain berselisih, khususnya kalau dia tak suka kepada orang itu. Dan ghibah pula, yaitu anda menyebut keburukan seorang kawan di belakangnya, dan jika dia hadir di tempat itu maka anda tidak menyebut kekurangannya, sama ada dapat difahami sebutan itu ataupun dengan isyarat atau sindiran. Ghibah ini baik dengan mulut ataupun dengan isyarat sama, ataupun dengan tulisan pun sama juga. Telah bersabda Rasulullah SAW, kullul muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Semua orang muslim kepada muslim yang lain haram darahnya, hartanya dan kehormatannya. Pengharaman kehormatan adalah melalui ghibah. Haram ghibah karena menyentuh kehormatan orang lain. Beliau bersabda lagi, al-ghibatu asyaddu minaz zina. Ghibah itu yakni menyebut keburukan orang adalah lebih berat hukumannya daripada zina. Waliyadzubillah. Allah Ta'ala telah mewahyukan firman ini kepada Nabi Musa alaihissalam, man mata taiban minal ghibah fahuwa akhiru man yadkhul al-jannata wa man mata musirran alaiha fahuwa awwalu man yadkhulun nar ajarana Allahu ayyakum minan nar. Siapa yang mati sedang dia telah bertaubat dari ghibah, maka dia adalah orang terakhir memasuki surga. Dan siapa mati masih suka membuat ghibah, maka dia adalah orang pertama memasuki neraka. Saya rasa kita coba balik rumah di sini beli player. Letakkan dalam kita punya poket.
Mulai daripada bangun tidur sampai nak tidur. Nak tidur dengarkan. Berapa kali kita ghibah orang? Kalau tak direkod tak tahu kita. Kadang-kadang pun mulut cakap situ macam. Allah. Jangan suka menganiaya orang. Saya akan habiskan satu bab ini. Awas, Anda dari bersifat zalim. Karena kezaliman itu adalah kegelapan di hari kiamat. Terutama sekali menzalimi hamba Allah. Karena sesungguhnya dia suatu kezaliman yang tidak akan dibiarkan oleh Allah. Sabda Nabi SAW, Innal muflis min ummati man ya'ti yawmal qiyamah bihasanatin kathirah wa ya'ti wa qad daraba hadha wa syatama hadha wa akhadha mala hadha fayakhudh hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi فإن فنيت حسناته أخذ من سيئاتهم فطرحت على سيئاته ثم يقذف به في النار. Allahumma ajirna minan nar. Sesungguhnya orang yang muflis dari umatku ialah siapa yang datang di hari kiamat membawa pahala, membawa banyak hasanah, yakni pahala amalan. Tetapi dia datang sudah memukul si fulan, sudah memaki si fulan, merampas hak si fulan. Lalu Allah mengambilnya untuk diberikan orang ini dari hasanahnya dan orang itu dari hasanahnya. Sehingga apabila sudah habis semua hasanahnya, diambilnya pula sayyi'ah, yakni perbuatan dosanya, yakni dosa orang-orang itu, dan dilonggokkan ke atas dosa-dosanya semua. Kemudian dia pun dilemparkan ke dalam api neraka. Ada berkenaan dengan orang yang muflis. Banyak buat pahala ibadah, buat umrah pergi berkali-kali, setiap bulan pergi 5 kali contohnya, atau dia setiap Ramadan habiskan masa dekat umrah situ, faham dong. Tapi mulutnya tak boleh diam. Ada satu insurans jaga mulut. Tapi kita kena letakkan insurans itu kepada Nabi SAW. Katanya, man hafidha ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidhaihi dhamintu lahu al-jannah. Kalau siapa orang yang mampu menjaga yakni mulutnya dan menjaga di antara dua pahanya yakni kemaluannya, aku jamin dia masuk surga. Karena dua perkara yang menjadi sebab ramainya orang tergelincir. Jika Anda terjebak di dalam suatu kezaliman terhadap seseorang, maka hendaklah Anda mencari jalan untuk keluar daripadanya, sama ada dengan membiarkannya menjalankan qisasnya. Jika dia itu dari jenis kezaliman pada tubuh badan, ataupun dengan meminta dihalalkannya jika dia itu dari jenis kezaliman kehormatan, atau dengan mengembalikan apa yang diambilnya jika dia itu dari jenis kezaliman harta benda. Yani kalau perbuatan zalim kepada orang lain yang dituntut boleh dibalas dengan qisas, maka qisas sebagai penyelesaian. Kalau harta maka dikembalikan atau dihalalkan dan dimaafkan. Kalau tak ada qisas, dimaafkan kepada orang yang zalim tadi. Tersebut dalam sebuah hadis, man kanat alaihi li akhihi madlamatun falyastahilla minhu qabla an ya'tiya yawmun la dinara fihi wa la dirhama innama hiya alhasanatu wasayyi'at. Barang siapa menanggung kezaliman buat saudaranya, hendaklah dia segera dia minta dihalalkan, yakni minta dimaafkan kalau menyangkut kehormatan atau kezaliman, atau tunaikan qisasnya, atau kalau terkait dengan harta dikembalikan hartanya. Segera dia meminta dihalalkan daripadanya sebelum tiba hari yang tiada lagi berguna wang ringgit selain daripada hasanah dan sayyi'ah, yakni balasan pahala dan celaka. Jika Anda tidak dapat mengembalikan setengah kezaliman itu, yakni orang berbuat zalim tapi tak boleh untuk mengembalikan, nak minta dihalalkan, orang yang dizalimi dah tak ada, nak dikembalikan duitnya, orangnya pun dah tak jumpa, orangnya sudah meninggal dunia, ahli warisnya pun tak dijumpai. Falhasil kezaliman yang dia tak boleh mengembalikan. Apa patut dia buat? Jika Anda tidak dapat mengembalikan setengah kezaliman itu,
hingga sama sekali tidak mungkin, yakni dia berusaha tapi tak jumpa juga, meskipun sudah mencoba dengan berbagai cara, maka adalah Anda menunjukkan diri dengan sebenar-benarnya kepada Allah, yakni merujuk kepada Allah, kembali kepada Allah. Tunjukkan kefakiranmu, yakni melihat kesalahan kepada diri sendiri, dan ketidakterdayaanmu, yakni kelemahan diri untuk agar si zalim itu merelaimu, yakni memohon kepada Allah, merayu kepada Allah supaya orang yang dizalimi itu tergerak hatinya untuk memaafkan, baik masih hidup kalau kita jumpa ataupun sudah meninggal dunia. Kemudian hendaklah Anda memperbanyak doa dan istighfar terhadap orang yang terzalimi. Ya Allah, doakan si fulan, ya Allah berilah fulan kedudukannya tinggi, ya Allah angkat derajatnya, ya Allah, doakan kepada orang yang kita berbuat zalim kepada dia. Hendaklah Anda menghindarkan diri dari mengalirkan darah kaum muslimin, merosakkan barang-barangnya dan harta bendanya, baik pada masa kegaibannya maupun masa kehadirannya, sebagaimana Anda menghindari semua itu buat dirimu sendiri. Sebab siapa yang membantu orang muslim, niscaya Allah akan membantunya, dan siapa menyia-nyiakan orang muslim, niscaya Allah akan menyia-nyiakannya. Wallahu a'lam. Ya, berkenaan dengan tanda-tanda hari kiamat, soalan mohon penjelasan tentang hadis-hadis akhir zaman berkenaan dengan gempa bumi di Madinah. Dalam hadis dinyatakan bahwasanya di antara tanda-tanda akhir zaman kathratuz zalazil. Kathratuz zalazil maksudnya banyaknya berlaku gempa bumi. Dan pada hakikatnya gempa bumi ini berlaku sudah banyak di beberapa negara. Kalau berita yang disampaikan semalam daripada berita gempa di Madinah, maka ini bahagian daripada rentetan sabda Nabi yang memberitahukan akhir zaman. Tanda-tandanya adalah kathratu zalazil. Hakikatnya sudah banyak tanda-tandanya yang muncul, tanda-tanda akhir zaman. Di antaranya adalah tersebarnya kejahilan, di antaranya adalah diabaikannya salat, di antaranya adalah diangkatnya ilmu khusyuk. Orang salat ada, khusyuknya tak ada. Di antaranya adalah pembangunan yang mencakar langit. Kita pun sudah melihat dengan mata kepala sendiri. Ini beberapa tanda yang sudah muncul sebelum. Setiap saat, setiap dari masa ke masa akan muncul apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita daripada bahaya fitnah akhir zaman. Olehlah Nabi memberikan beberapa petuah, ya, dan perlu untuk diamalkan oleh kita juga, yaitu membiasakan diri untuk membaca dan menghafal 10 ayat pertama surat Al-Kahfi dan 10 ayat terakhir daripada surat Al-Kahfi. Tujuannya adalah agar supaya terbendengi daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Memang kita tak tahu bila Dajjal akan muncul, tapi kita yakin dia akan muncul suatu hari, sebab Nabi memberitahukan perkara yang sedemikian. Oleh sebab itu Nabi memberitahukan petuah-petuahnya untuk kita terselamat daripada fitnahnya Ad-Dajjal, yang kalau dia muncul maka kita sudah mempersiapkan diri untuk terselamat daripada fitnah yang teramat dahsyat. Tidak ada Nabi yang diutus oleh Allah kecuali mengingatkan kepada kaumnya akan bahaya fitnahnya Ad-Dajjal, dan mengingatkan kepada kaumnya, larilah kamu daripada Ad-Dajjal. Diberi oleh Allah Subhanahu wa taala perkara yang luar biasa sebagai fitnah,
kepada Ad-Dajjal. Dia boleh hidupkan orang mati walaupun bukan secara hakikat, tidak. Jin menyerupai orang mati dan dia bangkit menyerupai manusia. Terkadang menyerupai ibu bapak seseorang, maka dibangkitkan oleh Dajjal ibu bapak seseorang, kemudian ditanya, bagaimana kamu berada di barzakh? Maka ibu bapaknya mengatakan kepada anaknya, kamu ikut kepada orang ini, yakni kepada Dajjal. Padahal yang dibangkitkan itu bukan ibu bapaknya, syaitan yang menyerupai ibu bapak orang itu. Fitnahnya cukup luar biasa. Punya surga, punya neraka, punya makanan. Di saat orang kebuluran, dia punya makanan, punya segala macam-macam. Sehingga orang yang mudah menjual agamanya dengan keduniaan, maka akan mudah terikut kepada Ad-Dajjal. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, kalau aku jumpa dengan Dajjal, lalu aku pergi kepada dia untuk dapat makan saja, aku tahu dia penipu, aku tak akan ikut kepada Dajjal. Kata Nabi, tidak, jangan. Yani kalaupun mesti mati lapar, lebih baik daripada nak tipu kepada penipu. Nak tipu jangan Dajjal ditipu. Dia pun sudah penipu. Faham dong? Tapi larilah daripada tipu muslihatnya Ad-Dajjal. Katanya kalau kamu ditangkap dan diperdaya dan diseksa, tetaplah kekallah dalam iman kamu. Kalaupun diancam masuk neraka oleh Dajjal, biarkan masukkan nerakanya Dajjal, karena hakikatnya di dalam itu bukan neraka sebenar. Kalau dijanjikan masuk surga, jangan terpedaya, karena hakikatnya surganya Dajjal adalah neraka. Falhasil fitnah yang cukup luar biasa dengan munculnya Ad-Dajjal. Lihat Nabi menggalakkan kepada kita untuk membaca surat Al-Kahfi 10 ayat yang pertama atau 10 ayat yang terakhir, khususnya sebelum tidur di fajar. Kemudian doa yang kita baca selepas tahiyat akhir, yang diriwayatkan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Adhkar. Saya ingat yang berlindung kepada Allah daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Allah ومن المغرب والمأثم اللهم اغفر لمن قدم ومن شر فتنة المسيح الدجال ومن المغرب والمأثم اللهم اغفر لمن قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع من نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا بارك في الحاضرين في الحاضرات في المسلمين والمسلمات بارك لنا في هذا المسجد المبارك يا رب العالمين والقائمين عليه اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.